Чӑваш наци музейӗнче тин ҫуралнӑ ачасем валли хатӗрленӗ парне пуххине пахаларӗҫ. Ку мероприяти Чӑваш Енри кашни ачана тӗрӗллӗ управ акци шайӗнче иртет. 2023-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасем чӑваш тӗррипе илемлетнӗ, наци колоричӗпе пуянлатнӑ парне пуххине тивӗҫӗҫ. Ҫӗнӗ кайӑк ҫурални яланах савӑнӑҫ кӳрет. Юлашки вӑхӑтра 2023-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасем республика пуҫлӑхӗсем тӑрӑшнипе чӑваш тӗрриллӗ парнесем хуҫисем пулса тӑрӗҫ. Питӗ савӑнтарать ҫакӑн пек проект ҫут тӗнчене килекен паттӑра чӑнласах та тӑван тӑрӑха, тӑван чӗлхене юратма вӗрентни. Проекта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнипе йӗркеленӗ. Ӑна ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫлама пуҫлаҫҫӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш июньрен пуҫласа пирӗн Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ граждансене, ҫуралакан ачасене Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ пуҫарнипе парне пама шутланӑ. Вӑл парне шутне чӑваш тӗррипе илемлетнӗ япаласем кӗреҫҫӗ. Ҫак парне комплектне мӗн-мӗн кӗртессине Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсем сасӑлав мелӗпе виҫӗ вариантран пӗрне палӑртнӑ. Ыйтӑма хутшӑнакансен 55 проценчӗ пӗрремӗш парнешӗн пулнӑ. Унта чӑваш тӗрриллӗ утиял ҫивӗтти, простынь, минтер ҫивӗтти, тӗрӗллӗ шурӑ алшӑлли, ун ҫине «Сывлӑх чун илемӗ» тесе ҫырнӑ. 18 чӑваш юмахӗнчен тӑракан кӗнеки, паллах, тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн салам ҫырӑвӗ кӗрет. Ҫак проект ача-пӑчаллӑ ҫемьесене пулӑшмалли ҫӗнӗ май. тесе палӑртрӗ тӗл пулӑва килнӗ Юлия Георгиева. Питӗ савӑнатӑп, что ҫакӑн пек проект шутласа кӑларнӑшӑн. Эп халь виҫ ача амӑшӗ, тӑваттӑмӗшне кӗтетӗп. Ачасене ҫуралнӑранпах чӑваш чӗлхине, тӑван ене юратма хӑнӑхтараҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева та ку проектӑн пуласлӑхӗ пысӑк пулнине тата ҫак проект ачасене пирӗн аваллӑхпа ҫыхӑнтарса тӑнине палӑртрӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулӗнче кашни ача ҫут тӗнчене килекен ҫӗнӗ ҫын наци символикин элеменчӗсемпе парне илни уйрӑмах паха. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш тӗрри вӑл илемлӗ ҫеҫ мар, унра хӳтӗлев вӑйӗ те питӗ нумай. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Бахтияр Велиев.